Hi, nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Maiv Thoj na. Thiab daim video no kuv xav los ua daim video qhia tshwj xeeb. Hnub no kuv ua daim video no tsis yog ua video qhia ua zoo nkauj los, kuv los ua daim video qhia thiab nrhiav txog rau peb cov tib neeg peb muaj tus kab mob siab, muaj tus kab mob vas lav tas npis tas xis thiab tsis tag li ntawd peb muaj tus kab mob xws tias ua rau peb lub plab tsu tuaj ua peb tej ntsiab muag daj, peb tej tawv nqaij daj, ua rau peb lub siab tsis muaj zog lawm. Thiab cov tib neeg haus dej haus cawv tseem ceeb tshaj plaws, cov neeg haus dej haus cawv haus npias haus cawv yuav ua rau peb lub siab tsis muaj zog lawm na. Ces peb haus cov tshuaj no yuav pab tau peb thiab cov tib neeg uas xws li tias peb noj tshuaj kuj cuab xws li tias cov tshuaj tom tsev tshuaj ntau ntau es ua rau peb lub siab tsis muaj zog lawm, muaj mob rau peb lub siab tsis ua hauj lwm lawm na. Ces hnub no kuv los qhia ntawm no yog tij laug A Suav nyob rau tỉnh Lai Châu, nws yog nhà thuốc A Suav. Cov tshuaj, nws cov tshuaj no yog ua los ntawm tshuaj ntsuab thiab cov tshuaj cov no nws pab tau zoo heev, nws pab xws li tias cov kab mob xws li hais tias mob siab, koj muaj roj nyob rau koj lub siab lawm, xws li hais tias koj lub siab nws tsis muaj zog tsis ua hauj lwm zoo thiab koj ho haus dej ho haus cawv ua rau koj lub siab tsis muaj zog tsis ua hauj lwm zoo, koj lub siab ua paug, koj lub siab no mob o ua pob tuaj. Thiab cov tib neeg uas peb ho haus tshuaj kuj cuab haus tshuaj ub tshuaj no muaj xeem khe mis ntau ua rau peb lub siab ntsws, ua rau peb lub siab nws tsis muaj zog lawm thiab haus dej haus cawv los ib yam nkaus ua rau peb noj tsis qab pw tsis tsaug. Ces hnub no tij laug Suav cov tshuaj no nws yuav pab tau rau peb. Ib pob loj li no nws muaj peb pob me zoo li no nyob rau hauv na yom. Nws muaj peb pob me li no nyob rau hauv, ho ib pob me li no ces nws yuav muaj ib pob ib pob cov tej pob tej pob zoo no na, cov no yog tshuaj hmoov tshuaj ntsuab na yom. Ces peb coj los nej nug hais tias nej xav paub tias cov tshuaj ko kho dab tsi thiab yog haus yuav ua li cas, haus los yog rhaub haus los yog ua cas. Ces kuv qhia rau nej hais tias peb coj los mus hlab haus li no xwb na los, hlab ib yam li peb hlab tsha xwb na yom. Hlab ib yam li peb hlab tsha xwb, tab sis dej npau npau na, koj hlab yam nkaus hlab tsha nkaus nkaus xwb os. Cov no ces koj muab coj los koj rhaub dej npau npau ces koj tso rau lub tais zoo li ni, ces koj cia nyob rau no thaj tsam li 20 nas this kom nws ya nws cov cawv no tag rau cov dej no ces koj mam li haus. Koj haus tsaus ntuj sawv ntxov los tau tib yam nkaus, nws yuav pab tau rau koj thiab. Tsis tag li ntawd koj xav mas muab tau coj los mus tsaws qaib tsaus nqaij noj tau tib yam nkaus na. Tsaws ko taw npua los tau, tsaws qaib los tau, nws koj coj los tsaws ua tshuaj qaib noj los tau tib yam nkaus. Nws yuav pab tau rau kom peb mab kas, kom peb lub siab nws zoo tuaj thiab pab tseem ceeb tshaj plaws pab cov tib neeg uas koj muaj vas lav tas npis tas xis thiab koj muaj vas lav noj hauv koj lub siab. Tsis tag li ntawd koj haus dej haus cawv haus yeeb ua rau koj lub siab tsis muaj zog lawm, ua tsis ua hauj lwm thiab cov tib neeg uas peb mob tuaj peb lub plab o tuaj, peb lub plab su su o o khooj nkoos lam peb cov Hmoob hu tias mob plab zag no yom. Ces nws yuav pab tau tag nrho na, vim tias tus tshuaj no twb muaj ntau ntau tus neeg mob, lawv mus tsev kho mob kws kho mob twb tsis txais lawm, lawv rov qab los lawv haus lawv tseem zoo lawm na, lawv haus 10 hnub xwb lawv lub plab twb nqig tag nrho na yom. Yog li ntawd hnub no yog tias koj yog tus tib neeg koj tab tom ntsib qhov teeb meem xwb tias muaj koj mob siab koj tsis paub yuav mus nrhiav tus tshuaj qhov twg coj los mus kho, qhib siab los nrog tij laug Suav haus nws cov tshuaj no seb puas yuav zoo tau rau koj thiab kuv ntseeg tau tias nws yuav tsum pab tau rau koj. Tsuas yog tias koj tsis tau yog mob mas lees qhab xu thaib no ces kuv ntseeg tau tias yuav pab tau koj thiab. Tsis tas li ntawd tam sim no kuv xav qhia rau nej paub hais tias tus cob khoom tus tswv los ntawm taub tshuaj no ces nws yog tij laug A Suav no, nws tus Facebook yog tus no na yom. Ok, leej twg xav tau ces nej hu rau nws nyob rau teb chaws Nyab Laj no, leej twg xav tau los tau, nyob rau sab Amelikas teb los tau tib yam nkaus na. Ho leej twg nyob rau sab Nplog teb ces tam sim no twb muaj ib tug tus thas uas yog ib tug kws kho mob nyob rau sab Xiav Khuam teb, nyob rau Phoos Xab Vam no yom, nws tus npe, nws lub npe hu hais tias Xwm Hawj, nws tus Facebook yog tus no na. Nws tus Facebook yog tus no, leej twg nyob rau sab Nplog teb muaj tus kab mob xws li qhov kuv hais no ces thov caw nej mus tiv toj rau nws thiab. Cov no kuv qhia rau nej hais tias nws yeej muaj ntaub ntawv tso cai los ntawm nom tswv thiab yeej tawm tshooj TV nyob rau teb chaws Nyab Laj siv zoo tshaj plaws na. Cov das las Nyab Laj uas nrov tshaj plaws nyob rau teb chaws Nyab Laj los yeej siv, nws kho tau zoo heev na yom. Cov no yog los ntawm tshuaj ntsuab xwb, muaj nais maum tes muaj ntaub ntawv tso cai ib puas tsav yam los ntawm tus tshuaj no na. Yog li ntawd hnub no yog tias koj xav tau lawm, koj muaj tus kab mob no lawm txhob khuv xim nyiaj, tseev ntsoov yuav coj mus siv kom saib puas pab tau koj tus kheej raws li koj lub siab ntshaw na. Yog li ntawd ces kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, kuv tsuas ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi koj tsis nkag siab comment qab video no los tau na. Yog li ntawd kuv thov ntsib koj li no xwb os, bye bye.